Leikurinn í dag var sögulegur að því leiti að þetta var í fyrsta sinn sem þessar þjóðir eigast við í knattspyrnuleik. Kóreumenn hófu leikinn betur og náðu forystunni strax á 15. mínútu leiksins þegar Guesung Cho setti boltan í neti eftir gott spil. Nokkrum mínútu síðar gerðist Ari Leifsson brotlegur í eigin vítateig og víti dæmt. Hákon Rafn Valdimarsson gerði sér hins vegar lítið fyrir og varði spyrnuna. Kóreumenn bættu tveimur mörkum við fyrir hlé og staðan í hálfleik 3-0 fyrir Suður Kóreu. Sveinn Aron Guðjohnsen minnkaði muninn í upphafi síðari hálfleik eftir sendingu frá Davíð Kristjáni Ólafssyni. Fyrsta landsliðsmark Sveins Arons staðreynd. Kóreumenn létu það ekkert slá sig út af laginu og bættu við tveimur mörkum, unnu þar með stórsigur 5-1 sem var sanngjarnt því að liðið lék oft á tíðum mjög vel. Margir leikmenn fengu að spreyta sig í íslenska liðinu en Arnar Þór Viðarsson landsliðsþjálfari gerði 8 breytingar á byrjunarliðinu í dag frá jafnteflisleiknum gegn Úganda fyrir vikunni.